sy'n nesau at blatfform 3 yw gwasanaeth 13 munud wedi 5 o'r gloch Great Western Railway i Taunton. Yn galw yn Cyffordd Twnnel Hafren.